Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Felis djamars mainta na tur esnan ku ta sintonisá nos fielmente tur mainta. Dios bendishoná boso grandemente i mi ta felisitá boso pa boso konsagrashon i dedikashon na Dios tur dia, pasobra nos atversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. P'esei, laga nos keda alerta, studia e Palabra di Dios tur dia, buska e kara di nos Dios tur dia, pa asina nos por vense tur e atakenan di e enemigu. Un dia super bendishoná i viktorioso pa bo! Awe nos ta na djamars, dieseis di desèmber 2014, i awe e título di nos devoshonal ta E Don di Gradisí. I esaki ta e eksperensia di Maria Susana Mistretta de Golubiski for di Argentina. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, ku bo nòmber sea alsá i glorifiká awor i pa semper te den tur eternidat. Señor Dios, nos ta bin bo dilanti na e momentonan aki, Señor, pasobra nos no sabi ta kiko ta e trampanan ku ta spera nos awe. P'esei, Señor, nos ta buska bo kara pa abo por duna nos e forsa pa nos por vense tur tentashon ku bin den nos kaminda. Nos sabi ku nos enemigu ta kana rònt buskando ken e por gaña, pero, Señor, abo ta yuda nos vensele, pasobra bo a derotá e enemigu kaba. Papia ku nos awe mehinta, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 75 versíkulo unu. Nos ta gradisí bo, o Dios, nos ta gradisí bo, pasobra bo nòmber ta serka, hende ta konta di bo obranan maravioso. Ora mi tabata chikitu, mi tabata keda impreshoná pa e spiritu di gradisimentu ku mi mama tabata tin. Den tur situashon, asta esun di mas difísil, mi mama tabata tin motibunan pa gradisí Señor. I te ainda awe, ku su ochenta aña di bida, ainda e ta apartá tempunan pa orashon i pa gradisimentu. Mi a yega di skucha hopi personanan duna gradisimentu, pero tambe mi a skucha algun ku tabata tin intenshon pa kombensé otronan ku kosnan horibel so ta pasa nan, sin tene na kuenta kuantu bendishon nan ta risibiendo. Ta hopi straño ku nan no tabata ripará ku hopi hende tabata evitá di kòmbersá ku nan pa nan no skucha nan murmurashonnan. Den e gruponan di yudansa kontra adikshon, e promé kos ku ta wòrdu rekomendá pa hasi ta traha un lista di bo gradisimentunan pa bo bida, pa bo bista, pa bo salú, movimentu, pas, libertat, pan di kada dia, nos trabou, famia, amigunan. A wòrdu probá ku un persona ku ta gusta gradisí ta rekuperá su mes mihó durante di e proseso di adikshon. Tambe e ta desaroyá vínkulonan familiar mas fuerte, e ta mas produktivo, e ta sufri di ménos enfermedatnan i depreshon i por pasa mas fásil dor di e proseso di pèrdida. Di otro banda, kompartiendo nos bendishonnan ta hasi nos mas kompasivo ku otronan. Personanan desagradesí lamentablemente ta apresiá nan bendishonnan solamente ora ku nan pèrdè nan, i asta tin bia ta kulpa otronan di esaki i nunka por ta felis. Tin diferente forma di gradisí, speshalmente gradisimentu na Dios. Manera e versíkulo di awe a bisa nos, hende ta konta di su obranan maravioso. Amiga, si bo ta kultivá un spiritu di gradisimentu, lo bo ripará un mehoramentu inmediato den tur e áreanan di bo bida, speshalmente riba e área spiritual. Bo a pensa kaba pa skirbi un lista di bo bendishonnan? Ora ku kosnan no ta bai masha bon, si bo repasá e lista ei, e ta yuda bo vense e atversidat. Un amigu di mi, sobrebibiente di un tragedia a bisa, Ta bon pa aseptá bida manera e ta i gradisí pa e kosnan bon. Asina bo tambe, amiga, bo por deklará kon maravioso Señor su obranan ta den bo bida. Un bunita devoshonal awe meinta i nos ta yama Dios danki p'e ku Dios por yuda nos pa kada dia nos por konta nos bendishonnan i ta gradesido na Dios den tur pero den tur tur kos. Dios ta hasi hopi kosnan maravioso pa nos. Laga nos gradisié. Awe meinta Señor nos ta laba bo, nos ta yama bo danki Señor pa tur e kosnan bon ku bo ta hasi pa nos den nos bida. Yuda nos pa nos por mira e kosnan maraviosonan aki Señor i konta bo bendishonnan Señor. Yama bo danki pa loke bo ta hasi pa nos. Danki Señor, hopi hopi danki pa e manera maravioso i miserikordioso ku bo ta kuida pa kada unu di nos. Bendishoná nos i kana huntu ku nos durante di e dia aki. Nos ta pidi i gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Amigo un dushi dia pa bo. Dios bendiciona bo, Dios bai cu bo, anto corda conta bo bendicionnan. No preocupa pa nada pasobra nos Dios lo provee. Te mañan cu Dios su poder. Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente.